su paciencia y su comprensión en hacer la excepción en inglés y español. Pues nada, otra vez, llévense todas las pertenencias, no dejen absolutamente nada o nadie atrás. Y nuestro autobús estará por llegar, mismo autobús con mismo chofer Tomás, y regresaremos baños aquí al muelle. So ladies and gentlemen, we were here in Orzola's Havens, Rosie, and here and Thanks for